Vous lui demandez comment elle sait. Elle dit qu'elle sait. Elle dit qu'on le sait sans savoir comment on le sait. Vous lui demandez en quoi la maladie de la mort est-elle mortelle. Elle répond en ceci que celui qui en est atteint ne sait pas qu'il est porteur d'elle, de la mort. Et en ceci aussi qu'il serait mort sans vie au préalable à laquelle mourir, sans connaissance aucune de mourir, a aucune vie. Les yeux sont fermés toujours. On dirait qu'elle se repose d'une fatigue immémoriale. Quand elle dort, vous avez oublié la couleur de ses yeux, de même que le nom que vous lui avez donné le premier soir. Puis vous découvrez que ce n'est pas la couleur des yeux qui sera à jamais la frontière infranchissable entre elle et vous. Non, pas la couleur, vous savez que celle-ci est cherchée entre le vert et le gris. Non, pas la couleur, non, mais le regard. Le regard. Vous découvrez qu'elle vous regarde. Vous criez. Elle se retourne vers le mur. Elle dit « Ça va être la fin, n'ayez pas peur ». D'un seul bras, vous la soulevez contre vous tellement elle est légère. Vous regardez. Curieusement, les seins sont bruns, leurs aréoles presque noires. Vous les mangez, vous les buvez, et rien dans le corps ne bronche. Elle laisse faire, elle laisse. Peut-être à un moment donné, vous criez encore. Une autre fois, vous lui dites de prononcer un mot, un seul, celui qui dit votre nom. Vous lui dites ce mot, ce nom. Elle ne répond pas. Alors vous criez encore, et c'est alors qu'elle sourit. Et c'est alors que vous savez qu'elle est vivante. Le sourire disparaît. Elle n'a pas dit le nom. Vous regardez encore. Le visage est laissé au sommeil. Il est muet. Il dort comme les mains. Mais toujours l'esprit affleure à la surface du corps. Il le parcourt tout entier, et de telle sorte que chacune des parties de ce corps témoigne à elle seule de sa totalité. La main comme les yeux, le bombement du ventre comme le visage, les seins comme le sexe, les jambes comme les bras. La respiration, le cœur, les tempes comme le temps. Vous retournez sur la terrasse face à la mer Noire. Il y a en vous des sanglots dont vous ne savez pas le pourquoi. Ils sont retenus au bord de vous comme extérieurs à vous. Ils ne peuvent pas vous rejoindre afin d'être pleurés par vous. Face à la mer Noire, contre le mur de la chambre où elle dort, vous pleurez sur vous-même comme un inconnu le ferait. Vous rentrez dans la chambre, elle dort. Vous ne comprenez pas. Elle dort nue à sa place dans le lit. Vous ne comprenez pas comment il est possible qu'elle ignore vos pleurs, qu'elle soit par elle-même protégée de vous, qu'elle ignore à ce point encombrer le monde tout entier. Vous vous allongez près d'elle, toujours sur vous-même, vous pleurez. Ensuite, c'est presque l'aube. Ensuite, il fait dans la chambre une sombre clarté de couleurs indécises. Ensuite, vous allumez des lampes pour la voir elle, pour voir ce que vous n'avez jamais connu, le sexe enfoui, voir cela qui engouffre et retient sans apparence de le faire, de le voir ainsi refermé sur son sommeil dormant, pour voir aussi les taches de rousseur répandues sur elle depuis la lisière des cheveux jusqu'à la naissance des seins, là où ils cèdent sous leur poids, accrochés aux charnières des bras, jusqu'aussi sur les paupières fermées et sur les lèvres entr'ouvertes et pâles. Vous vous dites, aux endroits du soleil de l'été, aux endroits ouverts offerts à être vus. Elle dort, vous éteignez les lampes, il fait presque clair.